Bonjour à tous. Nous allons aborder un sujet qui se trouve au cœur de nombreuses tensions relationnelles. Les attentes implicites et explicites dans le couple. Nous verrons ensemble ce que sont les attentes implicites, d'où elles viennent et pourquoi elles posent problème, comment les attentes explicites permettent de clarifier la relation, ce que nous appelons les contrats invisibles du couple, les conséquences de ces contrats lorsqu'ils restent dans l'ombre, des pistes concrètes pour les nommer et les transformer sans blesser. Enfin, nous verrons comment l'énéagramme met en lumière les attentes spécifiques de chaque profil dans la vie de couple. Première partie, les attentes implicites, l'ombre de nos besoins. Les attentes implicites, ce sont ces besoins non formulés que nous espérons voir comblés par notre partenaire. Elles proviennent de plusieurs sources. Notre histoire familiale, ce que nous avons reçu ou pas dans notre enfance. Nos modèles culturels, la vision du couple transmise par la société. Notre profil de personnalité, la manière dont nous interprétons l'amour et la sécurité. Quelques exemples. Une personne qui a grandi dans une famille où les marques d'affection étaient rares peut, à l'âge adulte, attendre de son partenaire beaucoup de gestes physiques de tendresse, sans jamais l'avoir exprimé clairement. Une autre, ayant grandi dans un foyer où la stabilité matérielle était centrale, peut attendre naturellement que son conjoint assume la responsabilité financière, même si cela n'a jamais été discuté. Un profil 2 de l'énéagramme pourrait donner sans compter, persuadé que l'autre comprendra son besoin de réciprocité. Un profil 9 pourrait éviter les conflits, espérant que son partenaire devine ce qui lui pose problème. Comme le souligne Hélène Palmer dans l'énéagramme Comprendre soi-même et les autres, ces attentes implicites sont invisibles tant que personne ne les questionne. Elles deviennent visibles seulement lorsqu'elles ne sont pas satisfaites. Deuxième partie. Les attentes explicites, quand la parole libère. À l'inverse, les attentes explicites sont celles que l'on met en mots. Exemple. J'aimerais que nous passions un dîner ensemble chaque semaine. Ou, pour moi, il est important que nous ayons un budget partagé. Ou encore, j'ai besoin que tu sois présent lors des moments difficiles. Ces formulations permettent de réduire l'ambiguïté, mais elles nécessitent du courage, car elles impliquent de se montrer vulnérable. Le thérapeute John Gottman, dans Les couples heureux ont leurs secrets, paru en 2004, montre que la capacité à exprimer ses attentes clairement est l'un des prédicateurs les plus solides de longévité du couple. Les couples où les besoins sont exprimés ont moins de conflits larvés et plus de confiance réciproque. Troisième partie, les contrats invisibles, entre implicite et explicite. En réalité, la vie de couple se situe toujours à l'articulation de l'implicite et de l'explicite. C'est ce que nous appelons les contrats invisibles. Ces contrats comprennent 1. Ce qui est reconnu explicitement, 2. Ce qui est pensé mais jamais dit, 3. Ce que l'on croit que l'autre devrait deviner. Claudio Naranjo, dans Caractère et névrose, montre que chaque profil énéagramme pose inconsciemment une condition à l'amour. Le profil 2 poserait inconsciemment la condition « aime-moi parce que je suis utile ». Le profil 3 poserait inconsciemment la condition « aime-moi parce que je réussis ». Le profil 4 poserait inconsciemment la condition « aime-moi parce que je suis authentique ». Le profil 6 poserait inconsciemment la condition « aime-moi parce que je suis fiable ». Le profil 9 poserait inconsciemment la condition « aime-moi parce que je crée l'harmonie ». Ces contrats ne deviennent toxiques que lorsqu'ils sont inconscients et rigides. Quatrième partie. Les conséquences des attentes non dites. Lorsque les attentes restent implicites, elles se transforment en frustration, elles nourrissent le ressentiment. Par exemple, il devrait comprendre sans que j'ai besoin de le dire. Et elles créent des conflits larvés qui explosent à retardement. La psychothérapeute Esther Perel montre que de nombreux couples s'éteignent non pas à cause du manque d'amour, mais à cause d'une accumulation d'attentes non dites qui deviennent un poids invisible. Cinquième partie.
Comment nommer les attentes sans blesser? Nommer une attente est délicat. Si c'est perçu comme un reproche, l'autre se met en défense. Quelques pratiques utiles. Parler en je, exprimer son ressenti plutôt qu'accuser. Exemple, je me sens triste quand. Différencier besoin et demande. Comme l'explique Marshall Rosenberg dans Les mots sont des fenêtres, sorti en 1999, un besoin est universel, une demande est une stratégie. L'autre peut donc répondre différemment aux besoins. Choisir le bon moment, pas en pleine dispute, mais dans un espace calme. Valoriser avant de demander, rappeler ce qui est déjà apprécié dans la relation. Exemple de transformation. L'attente implicite serait « si tu m'aimais vraiment, tu serais toujours à l'heure ». Une attente explicite et respectueuse serait « quand tu arrives en retard, je me sens secondaire. Pourrais-tu me prévenir ou faire un effort pour être ponctuel ?» Sixième partie. L'énéagramme et les attentes implicites. Chaque profil de l'énéagramme a des attentes inconscientes particulières dans la relation. Le profil 1 attend que l'autre respecte les règles et l'ordre. Le profil 2, que l'autre exprime reconnaissance et gratitude. Le profil 3, que l'autre admire ses réussites. Le profil 4, que l'autre valorise son authenticité. Le profil 5, que l'autre respecte son besoin d'espace. Le profil 6, que l'autre lui apporte sécurité et fiabilité. Le profil 7, que l'autre suive son énergie et son enthousiasme. Le profil 8, que l'autre respecte sa force et son indépendance. Le profil 9, que l'autre ne crée pas de conflit direct et valorise la paix. Reconnaître ses attentes, c'est déjà pouvoir en discuter au lieu de les subir. Conclusion. Chaque couple est traversé par des contrats invisibles. Lorsqu'ils sont implicites, ils deviennent des pièges. Lorsqu'ils sont rendus explicites et discutés avec respect, ils deviennent une base de confiance. L'énéagramme nous aide à repérer ces contrats liés à notre profil dominant. La psychologie conjugale nous donne des méthodes pour les transformer. Le couple devient alors un espace où l'on apprend à nommer sans blesser, à écouter sans juger et à ajuster sans imposer. Dans le prochain épisode, nous aborderons le prolongement naturel, les conflits récurrents dans le couple et la manière de les transformer en opportunités de croissance commune. Merci pour votre écoute.